Mayap a yabak pu. Atyu tana pu king tauling aldo ning kekatamu pung kapagmasusyan, ning kekatamung pamagsadya para king kapagmasusyan king kapiestan na pung Santa Monica. Talakad tamu pu. Ginung mapamintu king Dios, king siwala na mekiramdam ka, asawang uliran alang kawangis, at indung uliran alang kaparis. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, baliktan ing aklis mi. O pansintan ming Santa Monica, ituru mu keng ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Kalupa na sang San Agustin, ibilang mu ke anting anak mu, ing kayapan mu ke ngan iyanan, king lupa ning Dios mu ke itangan. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, baliktan ding aklis mi. O pansintan ming Santa Monica, ituru mu keng ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ikang minaus king Birhen Maria, king malausuk na mekiramdam ka, kapaskuan keka ing binye na, ing sintas a mibabat king awakan na. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, baliktan ding aklis mi. O pansintan ming Santa Monica, ituru mu keng ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ika ing pigtakasi ning balen mi, balen Mexicong karatulan mi, kapayapan a marasay makari, pamikalugud naman sa parati. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, baliktan ding aklis mi. O pansintan ming Santa Monica, ituru mu keng ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Siklaud tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ginu, busan mu wari pu ding labi ku. Kapanisyan. Itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku. Uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka. At uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, Pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, ninu ing menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat? Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala. Layun kung lisyan kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Mangaikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulagang bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku, ya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica. Itangan pu. Maligayang patulunan ding indu, Santa Monica ang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesia i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyun, daraun mi keka iting nobenaryu, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing, ampong penganak a mangawaglit uli ning kasalanan. Abinarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu king e la mawili king kaparangalan a kapad dang bina ring kayanakan at ding katubale, nune mie la sa king e kalarung takut king Dios a panibatan ning tune kabiasnan, bat ing upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-abe mu naman keyang banua, antimo ing pamiyabe-abe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita, adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga, ya nasa. Panalangin king kasiam a aldo. Tula nang Santa Monica. Itamu ngan pu. Maligayang indu at tanggulan ming Santa Monica, panigapu mi keka, indung malugud, king pakiabut mu kekami, ing luguran na ke sa ning Dios, king tulang banal, at akit mi sang migampanan ing kapagnasan mi karing anak mi't katubale, at ala sa mawaglit karela metung man. Nune bagkus, nung atin mu mang metung a melili, manumbalik ya sa't sumut, ya nasa. King katahimikan sambitlan tala ding grasyang buri tang nabangnan king pamamilatan nang Santa Monica. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Panalangin a kapupusan king aldo-aldo. Itangan pu. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka. Ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica, king pamibalik lub ning anak nang i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, ampo ning Espiritu Santo, iya nasa. Talakad tamu pu para king dalit kang Santa Monica. Ika ing uliran da, ding anak king kayasalan da. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Inyang medalaga na ka, kaingatan digdag mu pa, mahinhin matimtiman ka, at mapamintu alang kapara. Alang e magmulala, king asal mung tutu mapala. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Malayu man ketang lub mu, pamakiasawa ting dapu, bangis ning asawa mu, ibabata ating gapu. Ing Dios ya yaus me pa, ban ya ing kilalanan na. Panalangin mu ke sa, Indu ning Santa Monica. Panalangin mu ke sa, Indu ning Santa Monica. Anak mung i Agustin, king Dios linapit ya rin, pamyenan keyang kalarin, at king iglesia sumuyu ya rin. Sakripisyung alang kapara, para keya dinaun mu ya. Panalangin mu ke sa, Indu ning Santa Monica. Panalangin mu ke sa, Indu ning Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kaniti pung kasiam a aldo ning kekatamung nobenang misang parangal kang Santa Monica, kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan, yabe tala nang pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu ding kekatamung lay sponsors, di Brother Luis and Sister Betty Rivera, Sister Mirna Nakpil, Sister Teresita David, Sister Catalina Galura, Sister Edna Villamor, Sister Miriam Gonzalez, Brother Jose Elby and Sister Lilia Cunanan, Brother Jojo and Sister Linda Roque, Brother Jojo and Sister Irene Tuason, Brother Saldi and Sister Marites Hipolito, Sister Norma Timbang, Sister Cheryl de Guzman, Sister Maria Carlota Cortez, Panlilio family. Kapasalamatan da naman pu ding makatuki, di Rosana Aguas, Irene Gintu, Arcel Borja, Alice Reyes, Jose Pepe Hison, Chris at Rona Gomez, Belina Katikbak, Teddy at Alma Paras, Beth Tiglao, Roland Gonzalez, Monet Gutierrez, Mercedes Nucup and family, Rodney and Relly Claudio, Hector and Mirna Quizon, JD Torres, Hermie and Marlene Quizon, Mr. and Mrs. Salvador Malyari and family, Harold and Alice Quizon, Eduardo and Mila Maniti, Mike Alvin and Maiden Torres. Para king aldo nang kebaitan Jan Jan Rason, Pining Cordero, Maria Carlota Alonso, Aram Marcel Sawal, Rica Donna Jeronimo, guidance and protection, Hilbert and Monet Sanchez and family. For the successful board exam di John Frederick Pilau at Jomilomar Papio. Para king malalagwang kapaldanan nang Nila Rivera. Special intention dari Engineer Jess and Ate Lek Punsalan, Doktora Adang Manalo, Elsa Valenzuela, Lea Almario, Josie Perez and family, Ronnie Hart, Well, Eunice Claudio. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladwa da ri Ofelia, Lourdes, Jimmy, Nestor, Domingo Senior, Domingo Junior, Conchita, Maria, Ricardo, Primo, Maximo, Marcelino, Lindon, Fernando Junior, Dolores, Donny Ray, David, Natividad, Leonides, Reynaldo, George, Regino, at Regina, at ding maldang kaladwa king purgatoryo. Ing kekatamu pung kapagmasusyan, panimunan ne pu ning kura paroko ning Santo Niño Parish, City of San Fernando, Reverend Father Joseph Mary Bakay. Talakad tamu pu't makiabe king dalit a pamuklat. Mapamitu ing Dios, ing siwalan a mekiramdam ka, asawa mu uliran alang kawalis, patindug mu uliran alang kaparis. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kabanayan mi, balikdan ding aklis mi. O pansinta ning Santa Monica, ituru mu keng ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Kalupa na sang San Agustin, ibilang mu ke ating anak mu, ing kayapan mu ke ngan iyanat, king lupa ning Dios mu ke itangan. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kabanayan mi, balikdan ding aklis mi. O pansinta ming Santa Monica, ituru mu keng ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Ikang minaus king Birhen Maria, king malausuk na mekiramdam ka, kapaskuan keka yang binye na, ing sintas a mibabat king awakan na. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kabanayan mi, balikdan ding aklis mi. O pansinta ming Santa Monica, ituru mu keng ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Ikang pintakasi ning balen mi, balen Mexicong karatunan mi, kapayapan na ngan sa nakari, pamikalugud na ngan sa parati. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kabanayan mi, balikdan ding aklis mi. O pansinta ming Santa Monica, ituru mu keng ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Ipanalangin King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing lugud, grasya, at kapayapan ning Ginu manatili kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Mayap a abak pu kekayu, kaluguran kung kapatad. Mayap a abak pu, Among. At kaniting misa, pangususyan taya pu ing kasiam at tauling aldo ning kekatamung pamagnobena para king kekatamung kaluguran, patulunan ning kekatamung balen keni king Mexico, i Santa Monica. At king kayang kasaupan, mananu na sanang akabyusan tamu ngan ing gana-ganang mabayat at gipit a kabilian king kekatamung bie king kasalukuyan. At ban kanita, maging maulaga ya at malam ya ing kekatamung kapagmasusyan kaniting misa, pasibayu ganakan tala't sisian ding agawa tamung kasalanan at manyawad pakalulu at tawad king Dios. Ikang minaus kekami ban mika pamakiabung kami king kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang mipanibala king kayarian mu keti king yatu karing taung tapat susuyu keka, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mipnung kayupayan a mangaintulid king labis-labis a kapurian, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, patawaran karing kekatamung kakulangan at idala na katamu king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kayanggaran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kayanggaran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, saupan mu kaming magdulap karing ulaga a magdalang alang kupas a tula kekami kaniting yatung alang patan at magbayu. King kapagnasan mi king pengaku mu, gawan mu ke sanang metung king pusu at kaisipan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing taga Tesalonica. Kapatad, ing kekong kasalpantayanan kang Kristo, minye tula kekami, busal ning kasakitan at kabalisan. Ing pamanatili yung matatag king kasalpantayanan, ya ing minye diwa kekami. Makananu mi kayang pasalamatan ganap ing Dios king sablang tulang pigkalub na kekami? Taimtim ming ipanalangin aldo't bengi, ing akit da kayu sanang pasibayu, at asaupan da kayu king nanu pa mang maging kakulangan ning kekong kasalpantayanan. Mananu na sanang ing Dios at Ibpa, at ing Ginu tamung Jesus, dinan nang dalan ing pamandalo mi kekayu. Mananu na sanang paragulan na at palablaban ning Ginu ing kekong lugud king metung at metung, at karing sablang tau. Antimo ing lugud mi kekayu. King anti kaniting paralan, pasiknangan na ko lub, ban manatiling banal at alang kakulangan king arapan ning kekatamung Dios at Ibpa, angga king panyatang nang pasibayu ning kekatamung Ginung Jesus, kambe ra ding sablang pinili na. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Katmuan mu ke king lugud mu, O Ginu, at dalit ke king tula. Katmuan mu ke king lugud mu, O Ginu, at dalit ke king tula. Babalik me ing tau king alikabuk a keyang ibatan, kekang sasabian, O anak da ring tau, king alikabuk mibalik kayu. Anti la mung patingapun ding libung banua keka. Mengari la king napun a milabas na, o anting oras a makuyad neng bengi. Katmuan mu ke king lugud mu, O Ginu, at dalit ke king tula. Inya ituru mu kekami king ing bie makuyad ya, ban pusu mi king beluan mabiasa la. Ginu, ing kekang mua kekami angga kapilan? Keka la sanang lunusan dening kekang alipan. Katmuan mu ke king lugud mu, O Ginu, at dalit ke king tula. Kagising mi neng abak, katmuan mu ke sa king lugud mung alang kupas, ban dalit kami at tumula kabang mabie kami. O Ginung Dios, ing keka sanang bendisyun ibie mu kekami, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Katmuan mu ke king lugud mu, O Ginu, at dalit ke king tula. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Mapalad la retang mekaramdam king amanu, at sininup da iti kilub ning pusung mayap at mapamintu, at menatili angga na inyang mikabunga. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing kayang alagad, Mingat kayu, uling e yu balu nung nanung aldo ing panyatang ning kekong Ginu. Tandanan yu ini, nung ing metung a mibale-bale, balu na mu nung nanung oras king bengi, karin ya datang ing mapanako, pilming e matudtud, at e ne paburen makapanlub king kayang pibale-bale. Inya ikayu man, makanyan kong sukat makasadiang parati. Uling ing Anak ning Tau datang ya king oras a e yu panenayan datang. Uli nita, ninu ing ipus a biasa at tapat? Ya pin itang penibala ne ning kayang amu karing aliwang ipus, ban munye pamangan karela king takdang oras. Kanuanan na ning ipus a ita nung pamagbalik na bale ning kayang amu, dasa neng tutupad king obra, tituk na kaya. Sasabian ku kekayu, ing amu na, ipanibala na kaya ing mabilug nang pibandian. Dapot nung ing ipus a ita, tumangis ya at mitigis a ipan. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Okay, maglako ku pa pung face mask, ne po. Makapagsalita po. Tingin ku po. Anyway, good morning po kekayu ngan. At matula ku po, ne, kinumbira na ku ning classmate ku. I think first time ku magmisa king Novena Mass keni king parokya ng Santa Monica, no? And it's a privilege, it's an honor po na metung ku kareng mekumbira kening this year's celebration ning kekayung piyesta, ne po. Ya, mayap a oras kekatamu ngan po at abe-abe tamu ngening siyam at tauling aldo, ne? Save the best for last. Ne po. Anyway, nabengi pung babasang kening ebanghelyo, balamu ing feeling ku, balamu pinas forward taya po, ne? Ing kekatamung liturhiya, keng daratang a panaun na parating pagsadyan tamu, no, at the end of the year. Yapin ing panaun na ning Adviento, because this is actually, metung yang pung masikan at sentrung tema ning panaun ning Adviento, no? It's all about, of course, preparation, ne? Stay awake, ana ning kekatamu kaya. Ne? Kailangan magsadya tamu, uling e tamu balu nung nanu yang oras datang, ne, ing kekatamung Ginu king bie tamu. Ya, balamu po, pinas forward taya, no? It's all about vigilance, preparation. Pero balu yu po, ing pisasabian a pamagsadya, e ya mu neng panaun ning Adviento. Actually, every day, kailangan tamung gagawan ining pamagsadya ngeni, ne po? Lalung-lalu na ngeni, no? Ining the very popular and byword na disaster preparedness. Ne? Sane tana kanyan, disaster, calamity. Whether it be natural calamity or man-made crisis, yan. Number one dili, yan ing pandemya. Neng kaya pin ing kutang, talaga bang makasadya tamu kening pandemya ngeni? And it seems, kulang ing kekatang pamagsadya. Ya, anggang ngeni po, makanyan ing kekatang sitwasyun. Ne? Ya, at ne kaulaga itang disaster preparedness, risk management ngeni. Kailangan makasadya tamu. Bakit? Ne? Times are very unstable. Our times today, it is really uncertain. E tamu balu nung nanung daratang. E tamu balu nung nanung malyari bukas. Kaya kailangan po ing pamagsadya talaga. It's an everyday thing, ne po? At aliwa mu ing disaster preparedness. Siguru po nung mamasa kong dyaryu ngeni, ne? Ninu reng magsadya-sadya na, ninu reng papakilala na, reng kandidatu. O yan, keng 2012, ay, 2022 national election, ne? Siguru abasa ye itang ing kekatamung presidente, tagal yang vice president. Do you agree? Nanu ya, go Duterte o Duterte Duterte? O, ating Manny Pacquiao, ating Ping Lacson, e ku balu nung tagal i Leni Robredo, ne po. Dakal ing kuru-kuru, pero lawen mu, kapatad, preparasyun yan. Magsadya na la. O, siguru magsadya na lang titipun budget kanyan, uling patse tinagal ka keng eleksyon, Diyos ko, maragul ing pamagsadya. Bilyones ing pisasadya ken, kaluguran kung kapatad. Pamagsadya, pamagsadya. And I think this is something very important. Dapat pu maging kayabe na keng routine keng bie tamu. Ne? Ing pamagsadya. Keng nanu pa mang bage. Aku pin, uling e tamu balu nung nanung daratang. Ne? And this theme, I think, palage ku pu, menakit kung maragul a koneksyon keni kekatang selebrasyun. At nanu ini? Palage ku pu ing meging bie nang San Agustin, o yan ing istorya na, malambat keng bie nang San Agustin, e ya migsadya. Ne? Mipatudtud ya keng alang kasalpantayanan king Dios. Ne pu, meging bulag ya keng tune katutuan. Bala na ing katutuan akit ne, ne, keng kabiasnan. Bala na akit ne ing katutuan, ne, ya megaral ya pu, rhetoric, lalung-lalu na ing philosophy. Very bright i San Agustin. He thought, no, he would find truth in philosophy. Ya pin ane karakal a kepaniwalan, aneng kai, mali palang katuruanan, kapatad. Melili ya. O ini pin balamu, mipatudtud ya. E ya pu migising keng tune katutuan king bie. Kalambat king kayang bie. Matna mu, ato ini koneksyon. Matna mu, atin yang metung a indu na e mig-give up kening anak na ngeni. At ya pin ing kekatang palutununan, ne, i Santa Monica, ne, balu taya ngan istorya. Sabian na pin ing istorya, for 18 years, bilang metung a indu, Ginu ku. Ne, talagang migkapilit ya. Ne pu, pwede kuanan nang gisingan ne. Ining matudtud nang anak, uling pin melili ya, mebulag ya keng marakal a bage keti king yatu, i San Agustin. Pero kasuwerte na, bakit? Atin yang metung a malugud a indu na e sinawa pu, talagang taluk-taluk ya ne, ne? Minta ya king Roma, minta ya king Milan. At talagang e ne petugutan. Karetang 18 years reta, memuhunan ya, kapatad, i Santa Monica. Ne, king lua, king daya, king pangadi, king sakripisyu. E mu malalagwa ing gewa na pu a sakripisyung Santa Monica para gisingan ne ining matudtud nang anak a ini. Uling pin ala, e na asikasu, migpabaya ya king bie na i San Agustin. Melili ya king dalan, ne, at mebulag ya king marakal a bage keti king yatu. Ne, at o yan pin, ing meging saving factor na, diyan kareng kayang susulat i San Agustin, ing metung a number one saving factor na, ya pin i ima na. Ya pin mitulid ya later on, ne, migbunga ing kapagalan nang, ne, Santa Monica. And of course, with the help, ne, of Saint Ambrose, no? I San Ambrosio, a karin, ne, an eloquent preacher, karin ya meantig kapanandaman mu naman i San Agustin. And later on, i San Agustin pu, balu tamu ing milyari kaya. Mitulid ya bie, mebinyag ya, at karin o yan pu, parangalan taya naman. Kalupa nang Santa Monica, metung a banal king Santa Iglesia Katolika. Kasuwerte na atin yang metung a malugud a ima. Balu yu pu, ing Dios, manugali ya namang metung a indu. Kasi balu tamu king Apung Ginu, God the Father. But God is also a mother. Metung ya naman pung ima ing Dios, ne? Siguru metung a larawan a isip ku, ya pin itang Isaiah 49, di ba? Ana, ing indu kalingwan ne wari ing anak na. O, makanyan ya naman ing Apung Ginu. Itang kakanta tamung hindi kita malilimutan. O, Isaiah 49. The picture of a mother who will never forget. Di ba? Pero mas migit ya pa pala ing Dios. Ya ketang kaya ngeni na, diyang ing indu kalingwan ne ing kayang anak. Pero e da ko, hindi ko kayo kalilimutan. Ne? At o yan ing metung a panugali ning Dios. Ya metung yang ima ing Apung Ginu. At ing pisamban, nanung aus tamu keni keng pisamban? Mother Church. Indung Santa Iglesia. Tutu, ing kekatamu pung, ne, pisamban, ing kekatang Santa Iglesia, metung ya namang indu. Ya, ing image pu ning indu, ne? It's in the Bible. O yan pin, keng pisamban, at aliwa pa yan. Lalung-lalu na kekatamung Pilipinu pu, neng kai mas dominante ing the maternal role, ne pu, da ring kekatang pengari, keng kekatamung pamilya, keng kekatamung sosyedad, no? Aku, for me, no, our society is not paternalistic. It's more of a maternalistic society. Neng kai maging sentro ing ima. Of course, ne, importante ing tatang. Napun pin pu, atin kung kasabing miasawa, ne? Ipakaili ku keng lalaki, ana. Among, o ini pu ing commander, ana. Tuturu ne ing kayang asawa ing babai. Ne, nanung buri sabian ning commander? Ano, she is in charge. See? Neng kai maternalistic tamu, mas malapit ta karing ima. At, o yan pu, maswelu tamu, no? We have saints na neng kai maging indu tamu. At i Santa Monica, yan, metung ya kareng number one tamung indu a banal atyu keni kekatamu. At o ini pin, ne, patulunan taya pu. And you know, atin tamung kasabian pu, ne, ada, mothers know best. At tutu, ninu waring indu na paburen ne ing kayang anak? Ne pu, ala. At o ining gewa nang Santa Monica kang San Agustin. And I think it applies to all of us. Neng kai pu, we have that Saint Augustine in us. Neng kai mipapatudtud tamu mu naman. Neng kai maging pabaya tamu keng bie tamu. Neng kai malilili tamu. E ta magsadya talaga. Ne, kalupa na ning kekatamung ebanghelyo ngeni. E tamu anapin keni, biasa at tapat a ayalipan. Uling neng kai paburen tamu a malalyari tang e masanting keng bie tamu. Neng kai mabubulag tamu. Ne? At neng kai, ne, itang tune katutuan ala yu keng pusu tamu. Ne? Pero ing aldo ngeni, kapatad, let us listen to all our mothers. Mumunang dili ing Apung Ginu. Ne? King kayang alang sawang, ne, pamanuru kekatamu, ing kayang amanu babie ne, bilang indu, usukan na katamu, paganakan na, gigisingan na katamu kapilubluban. Ne? Ing kekatang Santa Iglesia ngeni. Kaya kailangan pakiramdaman taya naman. Ne? Ing turu ning kekatamung Santa Iglesia. No? Lalung-lalu na ing malalyari ngeni pu king kekatamung lipunan. Ne? At lalung-lalu na ring kekatang malasanto, i Santa Monica. Ne? Kasuerte yu, atin kung metung a indu keni king Mexico. Ne? At uling mothers know best, kailangan pakiramdaman at tukyan tamu ing mayap dang kausukan at payalala kekatamu ngan. At tutu pin, ne, matna mu i San Agustin, kapatad. Ne, keng kayang pangatudtud, keng kayang pangalili, keng kayang pangabulag, pauli na ning kayang ima, ne, a pepadala na at tutu, regalu ya ning Dios kang San Agustin, i Santa Monica. At o yan pin, mitulid ya bie, migising ya. At karin, akilala ne, akatagmu ne, aranasan ne keng bie na ing tune panibatan ning bie alang angga, ing tune katutuan a pantunan nang malambat king kayang pamibie-bie. Ya pin ketang the famous words of Saint Augustine, "Late have I loved thee." Ne? Metung yatang kanta ita, di ba? Ne? "Kay tagal hindi kita minahal," ana. Ne pu? Kakanta de ring choir dapat ita. Ne pu? "Late have I loved thee." Ot ngeni da ka pa mu liguran. Something like that, no? At tutu pu, i San Agustin, mibuklat ya ing kayang pamibie-bie, nang akatagmu ne ing tune panibatan ning kaligtasan. At kekatamu, o yan pu, ne? Makananu ing masanting diling pangagising, pamagsadya ngeni, kapatad. And I think, aku, para kanaku, metung ya mu. Itang aldo-aldo tang pamibie-bie, patutuanan tamu ing kekatang kasalpantayanan, ne? Every day of our life, uling preparedness is an everyday concern, aku pin kekayu. Magsadya tamu ketang aldo-aldo, gagawan tamu, tutupad tamu, mamintu tamu king kaburian ning Dios. Ne, lalung-lalu na itang pamipatutu tamu king kekatang kasalpantayanan. Aldo-aldo, magsadya tamu, kapamilatan ning daptan tamu itang istu, itang mayap, ing masanting, at lalung-lalu na pu, ing lugud kaparang tau ngeni. O yan ing aldo-aldo pamagsadya kailangan tamu. At i San Agustin, mibuklat ya kaisipan ketang katutuan a ita. To end my homily, atin ku pung atatandanan a metung a istorya ne. Istorya ne pu nining metung a very young man. Kaybat na pu ning misa, balamu keni keng misa. After the mass, me-inspire ketang pari. Ne? I hope sana pu me-antig kayu ngeni. Mabaka ini kapanandaman, e. So, me-inspire keng pari. After the mass, anyang kaybat na ning misa, lepitan ne pu ing pari. At ining kitang na keng pari, "Among, salamat pu ketang mangasanting mayap a amanu yu," ana. Me-inspire ku pu at tutu pu, Among, I felt, ana, ngeni pu committed na ku, ana, to offer my last day to the Lord. Ne? Idaun ke pu ing tauli kung aldo king Apung Ginu. Ba, masanting yan, nanang Among. Sige, do that, ana. Gawan mu yan. To offer your last day, no, to the Lord. Pero ing problema ku pu, ana keng pari, e ke pu balu nung kapilan ing tauli kung aldo, ana. Okay. E ne kanu balu nung kapilan ing tauli nang aldo. Ah, makanyan, ana ning pari. O sige, makanyan ing gawan mu, ana. At o ini pu ing puntu na ning istorya na. Ining sinabi ning pari, ana, "Live each day as if it is your last day." Biayan me ing aldo-aldo mu, ana, na balamu yang pinakatauling aldo mu. Wow. Kasi nung balu tamung tauli ta neng aldo, di ba? We will do our best. Ibie ta na ngan ing gana-gana. E ta magpabaya. And I think that's very true. No, dapat makanyan tamu mibie-bie keti king yatu. E ta balu ing paintungulan, e ta balu nung kapilan kawakasan, e ta balu ngana pin ing ebanghelyo. Kapilan na katamu dasan ning panyatang ning Ginu. Pero kailangan biasa tamu at maging tapat tamu. Makananu? Ita sinabi ning pari, ne, "Live each day as if it is your last day." And I think nung aldo-aldo gagawan tayang balamu tauli tamung aldo, ibulus tamu, ibie tamu ing gana-gana. Bang kanitang aldo nga ita, munye tamung kapurian at ligaya king Dios. Yan ing gewa nang San Agustin king saup nang Santa Monica, anyang adiskubri ne pu, akatagmu ne, aranasan ne ing Dios. Ala neng sinayang a aldo. At karin gigula na ngan ing bie na para king ikaligaya ning Apung Ginu. Ya, pasalamat tamu pu king aldo nga iti, akabiusan taya ing siyam a aldo. Pasalamat tamu king Dios, king pamamie na king kekatamung patulunan, i Santa Monica. At kalupa ning metung a ima, sana pu, ne, ikayung ima, continue being a guide to your children. At kekatang ngan pung anak na ning Dios, ne, ing Indu tamung Dios, ing Indu tamung Santa Iglesia, at kekatang malasantu, pakiramdaman tala pu. At karin, pagkapilitan tang aldo-aldo, misadya tamu para king panyatang na ning Ginu. Amen. Pakamalan kung kapatad, ing Dios nasa neng magobrang kayabe na ning tau king pamitalakad king bayung lelangan. Aduan taya ngeni ing dinan na katamung sikanan a lub, ganap king obrang binye nang gawan tamu. Nga tamu pung sumabi, Ginu, gawan mu keng matapat mung ipus. Ginu, gawan mu keng matapat mung ipus. Para king banal nang Iglesia ning Dios, kapilan man sana e ne tutuknangan daralan king yatu ing mayap a balita ning kaligtasan. ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng matapat mung ipus. Para karing sablang talapagobrang Kristiano, dalan da sana king karelang obra ing pamipatutu king mabie rang kasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng matapat mung ipus. Para karing siyentipiko, ininieru, at talapagobra nukarin pa man, mika malino la sanang panlalawe king karerang responsibilidad magobra para king bayung lelangan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng matapat mung ipus. Para karing sablang alang obra, agad la sanang manakit kapanintunan a makaibie pasibayu king karelang dignidad anting tau a magmula king pamagobra, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng matapat mung ipus. Para kekatangang makatipun keti, atalastas ta sana ing kailangan tang iyampang king sakripisyu nang Kristo, ing kasakitan ning pamagobra ring gamat tamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng matapat mung ipus. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O mapakalulung Dios, ing obra ring kekeng gamat maging pangaku mi ya sana king pamisanmetung makataung dignidad at kapayapan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pu makasadya mag-offer, magpila tana pu king libutad. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, ning kekatamung kasaplalan, ning mabilug nang Santa Iglesia. O mapakamakalulung Dios, ing ganap nang sakripisyu Jesucristo, gewa na keng balayan mu, king kekang lugud, pagkaluban meng kapayapan ampon pamisan metung ing kekang Santa Iglesia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa Dios, king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, king dalise a lugud, pagmasusyan mi ing kayang kamatayan, king mabie nang kasalpantayanan, papasyag mi ing kayang pangasubling mebie, king ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mipnung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing keka ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mitmu ing banua at ing lapat king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Kaniting kaurasan, anyaran taya pu ing grasyang ning kabiasnan at katapatan, bang kanita, aldo-aldo, ing makasadya tamu king panyatang ning Ginu. Tune ka ping banal, O Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanal mu sa reng ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at penuri, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne karing kayang disipulo, at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta ipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli ya mebie. I Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king kami ngan sanang makisulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe ning kekaming Santo Papa, i Francisco, ing kekaming Arsobispo, i Florentino, at ding sablang pari. At itatas mi la keka, Ginu, deng kekami pung kayadwanan, pamangailangan, deng kekaming intensyones, at lalung-lalu na pu ing kapasalamatan a daraun mi kaniting misa. Ganakan mu la naman ding kekaming kapatad a minuna na king sumangid a bie, lalu na pu reng pangadi mi kaniting misa, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose a kayang esposo, ding sablang apostoles at banal, lalung-lalu na i Santa Monica, i San Agustin, at tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kayabe ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Bilang biasa at tapat a alipan ning Ginu, maus tamu keni king malugud tamung Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kami ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. At e mu sana babalikdan ding kekaming kakulangan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Ing lugud at kapayapan ning Ginu manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu pakit tamu ing tune tang mikakametung king lugud at kapayapan nang Kristo. Peace be with you pu kekayu. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, oyni ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a ngeni king Ebanghelyo paganakan na, parati kong makasadya, pauli na ning e yu balu ing oras o aldo ning kanakung panyatang. Mapalad tamu, itamung parating magsadya at lalung-lalu na ing tatanggap kaya kaniting banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, pumayap na ku. Katawan da ning Kristo, sadsad na katamu sana king bie alang angga. Amen. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose. Itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak na Bugtung, keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampong sikanan pilubluban, at ipanwalu mu kami karing sablang marok. Amen. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itangan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mipmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi la, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang iting Eukaristia, pasulungan na karing pusu mi ing makakayap nang upaya ning kekang lugud. Antabayanan na sana at tairan ing kekaming pamagmalasakit, mamatula keka karing sablang bage. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saguli. King lagyu na pu ning kekatang kura paroko, i Among Arnie Serrano, at ding kayabe kung bibilug king PPC, panimunan na pung Sister Bel Katikbak, ding king PFC, di Brother Chris at Sister Rona Gomez. Kayantabe da pu ning Mexico Town Fiesta Committee, panimunan na pung Brother Jojo Manalo. Pasalamatan tala pu ding makatuki, ding kekatang pung miging sponsors kaniting misa. Di Brother Luis and Sister Betty Rivera, Sister Mirna Nakpil, Sister Teresita David, Sister Catalina Galura, Sister Edna Villamor, Sister Miriam Gonzalez, Brother Jose Elby and Sister Lilia Cunanan, Brother Jojo and Sister Linda Roque, Brother Jojo and Sister Irene Tuason, Brother Saldi and Mrs. Sister Marites Hipolito, Sister Norma Tumbang, Sister Cheryl de Guzman, Sister Maria Carlota Alonso, at ding Panlilio family. Dakal pung dakal a salamat kekayu. At katataulian pu, pasalamatan taya pu ing menimuna king kekatang pung kapagmasusyan kaniting tauling aldo ning kekatang pung nobenang misa. Ing kasalukuyan pung kura paroko ning Santo Niño Parish, karin king Santo Niño, City of San Fernando, Pampanga, at ing kasalukuyan na pung direktor ning Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM, Reverend Father Joseph Mary Bakay. Dakal pung dakal a salamat. Bukas pu ding kekatang pung misa, 6:30 na pu ning abak at 5:30 na pu ning gatpanapun. Opu, salamat pu at abanggit ding 91.9, e. Makiramdam ko sana pu everyday. Uling nung atyu kayu keng bale, mas, nanu ini, ma-bless tamu pu potang aldo-aldo ing pakiramdaman tayang amanu ning Ginu, ne? E ya pu kakalingwan ing radyu, ha? 91.9 Bright FM. Friends tayo. Ne pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ngeni ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Adaun taya ning misa, ume na kayu ngeni at maging biasa at tapat a alipan ning Ginu. Salamat king Dios. Palakpakan taya pu ing Dios at i Santa Monica, ne pu. Mayap a abak pu kekongan.